Caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian masabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan kan crusade ah Johan thawngṭha kan i hrawmmi hna dal kuanak kan phan i dal kua hi Johan hi a cang tete an tam ngai i dal kua hi cang 40 le cang khat tiang um caah ni 45 nazi pakhat i van fiang deuh van chim kha har cio caah khan Saupin ka rel ti lai lo i dal kuanak cang 20 le cang nganak te tu ka van rel lai. Mipa nih cun misual a si le si lo ka hngal lo. Ka hngalhmi cu hi bel hi a si ko. Hlan ah cun ka mit a rak caw, atu cu khua ka hmu kho tiah a leh hna. Ka nolh lai. Mipa nih cun misual a si le si lo ka hngal lo. Ka hngalhmi cu hi bel hi a si ko. Hlan ah cun ka mit a rak caw, atu cu khua ka hmu kho tiah a leh hna. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa thar thlawk an chuahpiak ṭhan seh. A hmunmi hmuh khawhnak kan ti lai i a hmunmi hmuh khawhnak ti si lai. Dal riatnak ah khan a hmunmi sual ngaihthiamnak kan zoh i a hmunmi luatnak ti kha biatak cu nan hngalh lai, biatak cu an luatter hna lai tiah a chim i a hmunmi sual ngaihthiamnak le a hmunmi luatnak ti kan zoh i atu hi dal kuanak ah hin a hmunmi khuahmuh khawhnak kan zoh lai i Jesuh nih mitcaw a damternak in ai thawkmi a si. Caang dal khat dal kua caang khatnak a thawk colh lai. Cun Jesuh cu biakinn khan a kal i lampi ah mitcaw cia in a chuakmi pakhat kha a hmuh. A zultu hna nih khan mitcaw in a chuahtertu hi aho sualnak dah a si? Amah sualnak maw a si, a nu le a pa sualnak dah tiah an hal. Kha. Jesuh nih biatak cu nan hngalh lai, biatak cu an luatter hna lai tiah a chim i Abraham hlanah ka um cang tiah a ti i Pathian cu ka pa a si tiah a ti i biakinn chungah a cawnpiak hna i fak piin bia-elnak a chuak i Jesuh bak kha lung in cheh an timh i lung an i lak i sihmanhsehlaw Pathian nih vawlei ca i a nunnak pe dingin a rak tinhpiakmi caan a phak rih lo caah lung in an chep lo i cuti i biakinn i a cawnpiak hna dih khan Jesuh cu biakinn khan a kal a ti. Le a zultu hna nih khan an zulh i lampi ah mitcaw in a chuah a chuakmi mitcaw cia in a chuakmi pakhat kha an hmuh ti. Le Judah mi hna an pu an pa chan in an ran i cawnpiak cangmi an lung ah a ummi ah hin sual an hmuh ning hi ka te na lang ngaimi zei si tiah cun fa a nei lomi fa a nei kho lomi nu hna kha Judah mi hna nih cun Pathian nih thlaw a chuah hna lo i an nau inn kha a phihkhar piak hna tiah an ti an nehsawh hna an lungthin ah khin. Fa nei khomi nih a nei kho lomi nehsawhnak lungthin an nei i mi nakin a sual deuh caah ti phun khin an um i Pathian ṭhatnak relnak ca hmang loin tlam a tlingmi nih khan tlam a tling lomi kha Pathian nih dan a tat hna hei ti phun le Pathian chiatsernak an ing ti phun in an ruah i cu ruahnak cu Judah mi hna lungthin ah a ngan taktak mi si. Le mitcaw cian a chuakmi pa kha an hmuh tikah sual ruang bak ah a si tiah an ruah caah Job le a hawile in bia an ruahnak ka rel i ka nunnak kha ka philh khawh lomi cu Job nih mi van ṭhami hna lungthin ah hin mi van chiami hna nehsawhnak hi a sem phung si ko ti. Job nih an fim taktak Job le hawile bia an i ruahnak khi. Job nih a chim duhmi cu ka ding, ka fel, ka thiang, ka ṭha ko nain Pathian kut cu ka cungah a phan i zawtfahnak vanchiatnak ka ton tikah ka hawile pawl nih nan ra riangmang i cu vanchiatnak ka tonmi le sungzatlaknak ka tonmi le zawtnak fahnak ka tonmi cu na sual caah Pathian nih an hrem. Na sual caah Pathian nih dan an tat tiah nan ka ti le sual ah nan ka puh le A ngaingai ti ahcun keimah tluk in nan sual cio ve ko nan nan van a ṭha le nan zaw lo le. Nan van a ṭhat i nan zawt lo kha kei ka van a chiat i ka zawt tikah nanmah nak sual deuh ah nan ka ruah tikah van ṭha mi hna lungthin ah khin vanchia mi nih a sawhnak lungthin a sem phung si ko ti. Cu bantukin Judah mi hna lungthin ah hin fanu fapa hrinsor an neih khawh tikah Pathian ṭhatnak tinak cha cun a nei kho lomi kha Pathian nih dan a tat a nau in a phipiak ti phun an ruah tikah khan kutke tlamtling lomi hna vanchiam in an va hmuh tik zongah pakhat khat an sual hlei ruangah ti an ruah caah Jesuh cu a zultu hna bak zong nih bia an hal i Bawipa hi pa mitcaw cian a chuah hi a pi le a pu a nu le a pa an rak sual ruangah maw a si hnga asiloah amah sual ruangah dah a si hnga tiah an hal ti. A sullam um bak lo cu mitcaw cia chuak ko cu amah sual ruang a si kho lo cu mu. A tlanval tiang khua hmu kho kho nan zu ri le mi he ni vua le mi nih an an tuah sual le ti si ahcun a sual ruang ah zu din ruah ti cu mitcaw cu. Mitcaw cia a chuak bak mi kha a nu le pa sual ruangah maw si hnga amah sual ruangah maw si hnga an ti tikah Adam in mi vialte sinak sual in original sinak sual in hrin kan simi kha an cohlan khawh lo tikah thluachuah an donnak le an vanṭhatnak hna kha mi vanchiami hna le mi tlamtling lomi hna niam deuh i va hmuhnak va nehsawhnak ah an hman tawnmi lungthin kha Jesuh nih a theih tikah Jesuh nih cun a mit a cawtnak hi ti amah sualnak ruangah siseh a nu le a pa sualnak ruangah siseh a si lo Pathian ṭhawnnak cu amah damnak thawng hin a langhnak hnga caah a mit a cawt hi a si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan nih ruah ning bantukin ti Jesuh nih a nu le pa zong hi an rak sual le cu kha a ti lo. Nan ruah ning hi a paleh a ti. Hi pa mit a rak cawt hi amah a sualnak ruangah zong a si lo i a nu le a pa a sual ruang zongah a si lo i a ti. Hi pa a mit a cawtnak in damnak a hmuhnak thawng hin Pathian sunparnak ding ca tu ah khan a rak si deuh tiah a ti le. Kha mah cu bak cun hi pa zawtnak in a damnak thawng hin Pathian sunparnak a langhnak hnga ding ca tu ah khan pei a rak si ko cu tiah a ti. A ṭha taktak si. Ca ka rel i ka si khawh tawk tein ca hi ka rel ka rel i Khrihfa mi nih ṭialmi thlarau lei thazaang Baibal ca hrilhfiah ti bantuk le Pathian kong an ṭialmi lawng si lo hin vulei mi hna minthang deuhmi hna nih an ṭialmi ti bantuk tete zong hi ka rel i ka si khawh tawk in ca rel i ka huam ngai i cu ahcun tamcem ka relmi biaknak lei siloin Pathian lei siloin vulei mifim mi hna le hlawhtling kho dingin le vulei lei fimnak in hlawhtling ding le nun nuam tein vulei cung hi nun hi hmang ve ding in zeidah hlawhtlinnak hram a si ti lei kap i ca a ṭialmi hna paohpaoh nih an telh pengmi pakhat an bia i funtom pengnak cu zeidah si tiah cun a ṭha lei in thil hmuh khawh ti si. Taksa ngandamnak ding tiang ah khin lungput ṭha le ruahnak ṭha herh an ti. Cu bantuk cun Jesuh nih cun thil nan hmuh ah khin dakaw Judah mi pawl mi ṭhatnak le kha a ṭha lei in thil pakhat man nan hmu kho lo i kebei mi cawn va hmuh zong ah cun amah sual ruang maw si hnga a nu le pa sual ti phun rumro khan nan hmuh i a si lo. Cucaah cun minung thinlung le taksa damnak le rianṭuannak thil zongah hlawh va tlinnak ding tiang zongah khin a biapi bikmi cu nan hmumi thil paoh kha positive thinking a ṭha lei in hmuh khawhnak ruah khawhnak hi nan nei lai ti Jesuh a chim lengmang mi si. Cucaah cun dawh Jesuh le a zultu pawl khual an tlawng le uico thimi an hmuh le timi kan chim lengmang mi kha kan hngakchia lio in kan chim lengmang le zultu pawl nih a nam tuk an ti le an hnar an i phih le Jesuh nih a ui a ho te ca rang tuk e ti ti le an kan chim lengmang le Bible ca um rua te ka ruah le thawngṭha ka chim la ka ti le Bible ca ka kawl lengmang le Mathai Mark Luke Johan tiang ka kawl le ka hmu ṭung lo le a ṭha lei thil hmuh ding Jesuh a cawnpiak tawnmi hna fianternak caah Bible caleng an rak ṭialmi si. Kan khua nu nu upa pakhat nih khan maha kha Bible ca kha thawng ra chim a duh le sia peng Bible ca hal kan duh le zeitin na ka kawl pi kho hnga maw ti le zei thla si ka theih khawh phun hna sia cun ka ti le Jesuh le a zultu pawl khual an tlawn i uico a thimi an hmuh i a nam tuk an ti. Zultu pawl nih an hnar an i phih i Jesuh nih a ho te cu a rang tuk e timi Bible ca cang te kha ti le a kan ka nu cu bantuk Bible cang cu ka hmuh bal lo e, Bible ca voi tam ial cu ka rel ve ko dong ka ti le ah milai dok tha pi veng zalit pi cu Bible ca man theih lo ka rel lengmang ko ti. A si maw? Na rel lengmang ahcun khoi ni hnu thawng na chimnak zong ka duh ve ko cu te ka ti le. Jesuh kong ṭialnak hi cu aw Mathai, Mark, Luke, Johan pali lawng si ko le kan kawl hnik la cu ka ti le. Mathai nang nang Mathai chungah rak kawl le na hmuh bakin hi na ti la le keimah ka rak rel ve le ka hmuh bakin hi te ka na chim la ka ti le Mathai ka rel ter le kan mak ka rel le kan hmu lo. Luke ka rel ter le Johan ka rel le kan hmu lo. Na hmu maw ti le hmu hlah ti ka hmu maw ka hmu ve lo dong ka ti le na rel mi a um le si ko la ti le kan rel mi kan i thleng hoi le Mathai Mark Luke Johan pali cu kan rel le pakhat kan hmu lo le ah ka rel zungzal ko dong ti le ai ka nu na rel la lo. Jesuh nih thil a ṭha lei i hmuh ding a cawnpiak mi hna fianternak ah Bible ca um lomi a lenglei background an ṭialmi kha pulpit cungah pastor te nan kan chimh tuk le rel ah nai ruah le si ka ti le. Ka chim cu bantuk tiang tiang cu a ṭial lo nain khakha mi cheu pastor tampi nih Bible a ummi kan ruah tawn tak cu. Ka chim cu Jesuh nih hin hlawhtlinnak ding ca siseh thil a ṭha lei i va mu khawh ding kha zultu hna hi a cawnpiak duh tawn zungzal mi hna si i zultu hna nih mitcaw cei a chuakmi kha amah sual ruangah maw nu le pa sual ruangah maw ti an halmi kha si lo. Hi pa zawtnak in a damnak ding thawng hin Pathian sunparnak a langhnak hnga ding ca tu a si tiah nan ruah lai tiah Jesuh nih a ti. Kha cang linak chun a si chung cu a ka thlahtu rian kha ka ṭuan zungzal awk a si. Ahohmanh nih an ṭuan khawh lo caan zan caan kha a ra lai a ra lio. Vulei cung i ka um lio ah hin cun keimah hi vulei ceunak cu ka si tiah a leh hna kha. Ka chim zungzal mi Johan thawngṭha kan cawn caah kan chim voi hra kan tlawn hran hring van van benh ṭhan ning law. Jesuh nih cun nunnak changreu ka si tiah a chim le Johan ah cun a chim khawh chang karhter. Vulei ceunak ka si a ti bak lai le a hmu kho lomi pa kha a hmuhter ko lai. Cucaah cun Jesuh nih cun zei a ti? Jesuh bia chimmi pawl hi ai peh fian lo ahcun a bia hi ai pehtlai lo tukmi lo cu. Hi pa damnak thawng hin vawlei a Pathian sunparnak a langhnak hnga ding caah a si ti le zeidah pe chun a si chung cu a ti le a bia ai peh lo tukmi lo cu. Chun a si chung cu a van ti le chim duhmi cu zei? Chun a si chung cu a ka thlahtu rian kha ka ṭuan zungzal awk a si. Ahohmanh an ṭuan khawh lo caan kha an ṭuan khawh lo caan zan caan kha ra lio ti ko. Le cu tikah cun zei zeidah chun le zan cu a chim lengmang. Chun amah cu ceunak a si le chun a si le pa duhnak tuahnak dingah kum 30 vawlei ah a nung i ka pa nih tuah seh ti a ka duhmi rian kha chun caan a si i harnak caan amah an tlaih hlan a thih hlan chung te kha cu kum thum chung te ahcun ka pa nih tuah seh ti a ka duhmi cu zei a thlahtu nih a fialmi rian le pa sunparnak langhter kha a si caah cu zawtnak mitcawpa va damter cu pa sunparnak a langh lai caah mah cu langhter cu ka pa nih a ka thlah caan a si caah tuah khawhnak caan a um chung chun caan ahcun ka tuah ko lai. Cu ka tuahnak cun pei pa sunparnak cu a langh lai cu ti kha chim duhmi cu si. Vawlei cung i ka um lio ah hin cun keimah hi vawlei ceunak ka si ti a ti hna, a leh hna. Ka chim lengmang. Vawlei cung ka um ahcun keimah cu vawlei ceunak ka si ti. Kha hihi ka van chim lai i ka chim tawn i mit hi khua hmuhnak a si. Mit hi khua kan va hmuhnak thil kan va hmuhnak si sihmanhsehlaw khua hmuh khawhnak a si lo ti hi ka chim tawn. Siapa zeidah na chim duh an ti le mit cu khua hmuhnak a si sihmanhsehlaw khua hmuh khawhnak cu ceu a si ka ti tawn. Cu Jesuh a chim lengmang cu ka mit hi a caw lo sihmanhsehlaw a muih tuk ahcun ceu a um lo ahcun ka mit nih a hmu kho lo. Jesuh nih a chimmi cu zei a si? Cucaah keimah cu vulei ceunak ka si tiah a ti lengmang mi cu hi mit hi nei hmanh u law vulei ceunak thlarau ceunak a simi keimah ceunak dah A um lo ahcun thlarau lei thil le vancung lei thil kha zeihmanh nan hmu kho hlei lai lo tiah chim duhmi si. A donghnak ah Farasi pawl a ṭhuat te hna lai ka chim te lai i. Cucaah cun kan mithi khuahmuhnak a si. Sihmanhsehlaw khuahmuh khawhnak cu ceu a si i ceu a um lo ahcun kan hmu kho lo cu. Cucaah cun ceu a um bakin khuamuh khawhnak mit a neimi nih cu ceu chungah cun fiang tein thil hi kan hliah tawn. Cucu Baibal nih chun caan a timi kha si tiah chim lengmang mi kha si. Kha vawlei ceunak ka si a ti bak lai i cu ceunak a sinak khua va hmuhter khawhnak a sinak langhternak a mitcaw cu damter ko lai. Caang ruknak. Cu bia a chim dih hnuah Jesuh nih cun vulei ah khan a cil a chak i tlak tlawmpal a ser. Cu tlak cun mipa mit ah khan a nal i, va kal law Salom tidil ah na hmai vai phiah tiah a ti. Salom sullam cu thlah ti a si. Kha. Cucaah mipa cu a va kal i a hmai cu a vai phiah i khua hmu in a rak kir. Vulei ceunak ka si tiah a chim i cu a chimmi cu a takin a langhter khawh nak hnga ding caah mitcaw a van damter colh i kha mah cu cun vulei cet cu a lak i a cil a thuh tikah mitcaw pa mit a benh ti. A benh tikah zeiticun va kal law Salom tidil ah na hmai kha vai phiah tiah ti le Silom ti sullam cu ti thlah ti a si ti. Silom ti sullam cu thlah ti a si ti. Cucaah cun mipa cu a va kal i a hmai cu a vai phiah i khua muh a rak kir ti. Zei ruangah tiah cun Judah mi hna nih an ruah ning hi pa a mit a cawt hi sual ruangah a si. A nu sual ruangah maw, a pa sual ruangah maw, a pi le pu sual ruangah maw, amah sual ruangah tiah an ruahmi kha Jesuh nih vulei cet cu a lak i a cil a thui a mit a ben i Silom ti dil ah na hmai vai phiah a ti ai phiah bak in cu vialte a sualnak vialte nih cun a thla i a zawtnak nih cun a thla i khua hmuh khawh lonak a mit zawtnak nih cun a kaltak i a thla i khua a hmu kho i dam tein a hong kir ti Pathian min thangṭhat siseh. Jesuh nih mi vialte kan sual dih Adam in sihmanhsehlaw mi vialte kan sual he a kan ṭhen i kan sualnak a kan thlahpiaktu ding cu amah a si i mah cu sual a kan thlahpiaknak thawng cun Pa sunparnak langhter ding hi Pathian nih a fapa vulei ah a ka thlah chan hi a si. Cu rian cu chun caan paoh a si ahcun ka ṭuan ko lai ti a timi kha si. A innpa hna le rawl a hal a rak hmu tawnmi hna nih khan hi pa hi a ṭhu i rawl a hal tawnmi kha a si lo maw an ti kha. A cheu nih a si ko an ti, a cheu nih a si lo, amah he khan ai lo i a si an ti. Zeiruangah tiah chuahka bak i mit a cawmi cu sibawi ah ai piah le cuka sizung ah operation ai tuah le ti a um lo le chuahka bak i mit a caw i rawl a hal lengmang ko mi cu Jesuh nih a van damter i piangte khua hmuh tikah innpa siseh amah a rak hngalmi hna nih siseh ziah hi pa hi Chuahka te min a caw i rawl a hal zungzal mi mitcaw pa kha a si lo maw ti an ti. A cheu nih a si ko an ti, a cheu nih a si lo, amah he ai lomi si le si ti an ti ti. Cucaah mipa hrimhrim nih cun ka si ko ti a ti hna ti. Zeicahtiah chuahka bak i mit a van cawmi caah cun khua hmuh kha a um bal lo caah khua hmuh khawhmi kha innpa chakthlang si hna seh a theitu vialte kha an buai cang i an khuaruah har i a si si lo tiah an i el lengmang cang tiah amah bak nih ka si ko ee a van ti tikah zeitindah chuahka bak i a mit a caw komi cu na hmuh khawh tiah an buai tuk cang i an seiuan sa tuk cang, an lung a lut tuk cang. Anih nih zeitindah na mit kha annih nih zeitindah na mit kha na au khawh kun hnga tiah an hal. Na au khawh kun hna tiah an hal. Anih nih mipa pakhat a min Jesuh an timi nih tlak kha a ser i ka mit ah a ka nalh i Siloam ah va kal law na hmaivai phiah tiah ka ti. Cucaah ka va kal i ka vun i phiah cangka khua ka hmu ko tiah a leh hna. Amah cu khuazei ah dah a si tiah an hal ti. A si ahcun chuahka bak i mit a cawmi cu zeitindah na mit cu khua na hmuh khawh kun hna tiah an van ti bak khan ti. Aw Jesuh an timi pa nih vulei a lak i a cila tu ka mida ka ben i silawm ti di la vai phiak ti ka mai kai phela ka dam ko ti. Le hi pa nih hin damtertu a min cu Jesuh a si kha thei. Amah nih a ka damter ti kha theih le silawm ti di la a hmai a van i phiah le kha Adam ah sual ruangin Eden sual ruangin zawtnak fahnak thihnak tiang a simi kha amah a ṭemṭawntu kha Jesuh nih a thlahpiak i a mit khua hmu cang i Pathian nih a sermi thil thingkung, hramkung, niceu, thlapa arfi a hmu khawh viar cang i a mit a taksa mit a dei nain a hmun lomi thil hmuh khawhnak a taksa mit a dei i a damtertu zong Jesuh zong cu a min zong a theih nain amah Jesuh taktak kha aho a si kha a hngal ve rih lo. A hmu ve rih lo cu. Amah cu khuazei ah dah si ti an hal ti ka hngal lo ti a leh hna ti kha. Cucaah cun khua a hmumi pa nih khan khua a hmutertu pa kha khuazei ah dah a um ti kha a hngal lo a ti. Damnak kong kha Farasi mi nih an dothlat. A mit a rak cawmi pa cu Farasi hna sinah khan an hei kalpi. Jesuh nih tlak a ser i mipa mit a damter hna cu Sabbath ni ah a si. Cucaah Farasi mi hna nih khan mipa cu zeitindah na mit hi khua na hmuh ṭhan tiah an hal. Annih cu a thawh hna i tlak tlawmpal kha ka mit ah a ka nalh i ka hmai ka van phiah i atu hi khua ka hmu ko tiah a chimh hna ti. Ka chim lengmang bantukin Sabbath ni thengte ah Jesuh nih a damter tikah Sabbath bawi a sinak le Sabbath cungah cun nawl a nei i ka tuahmi thil hi keimah lungtho in ka tuahmi a si lo i ka pa nih a tuah tawnmi ka hmuhmi a ka tuahtermi a ka fialmi ka tuah a ti tikah Farasi mi hna le Judah mi hna nih Pathian nih zeizong vialte kha nikhatnak in niruk ni tiang a ser i niruk ni ahcun ai din tiah a ti i mah kha kha ka chim cang bangin ai din timi kha zeihmanh tuah loin ai din ti phun ah an ruah tikah Jesuh nih ka pa cu rian a ṭuan zungzal ko. Nikhatnak in niruk ni tiang thil a sarih a dih tikah khin ni sarih ah zeihmanh a tuah lo a si lo. Ni sarih ah cun ai din. Cu ai din ti sullam cu zeihmanh tuah lo in din a si lo. A sermi thil kha a dih ca ai din i ni sarihnak ah a sermi thil nih an herhmi vialte cu a pekchanh zungzal ko hna ti kha chim duhmi si. Asinain Judah mi nih Pathian ai din, Sabbath ni ai din an ti tikah khin Pathian zei tuah lo, Pathian hmanh ai din ti an ruah le. Nikhatnak in niruk ni tiang Pathian nih damnak a kan pek le ni sarih ni ai din si lo cu. Ni sarih ni zong ah damnak a kan pek, ni sarih Sabbath ni zong ah kan herhmi a kan pek. Cu bantukin ka pa cu ai din bal lo ti a ti caah khan an fian khawh nakhnga Sabbath ni thengte cu damternak cu i sel lengmang ve ko hngal hna seh tiah Farasi mi hna nih mah cu ni thengte dam cu an Sabbath ni buar ah an ruah caah mipa cu an hal ṭhan i Farasi mi hna nih khan mipa cu zeitindah khua na hmuh ning cu si ti an ti. Ziah ka chim lengmang ko cu te. Jesuh an timi nih vawlei cu a lak i a cil a thuh i ka mit ah ka neh i Silom tidil ah vai phia tiah ka ti le kai phia le khua ka hmu ko ti bak ko. Farasi mi a cheu nih cun hi thil a tuahtu hi Pathian sin a rami a si kho lai lo, zeicahtiah Sabbath ni phung kha a buar an ti. Cucaah Jesuh nih Sabbath bawi ka si tiah chim ka ti kha. Tahchunhnak ah sual man cu thihnak a si. Mithi lainawng cu lai a nawngmi hna cu cozah phung ning tein thah ve ding an si. A hmaan. Asinain ram khat siangpahrang le bawi nih cun mi ngaihthiam khawhnak an nei ka chim cang kha. Cucaah misual lainawng, mithat lainawng hna hmanh kha biaceih bawi hna le pilim an tlaih biaceih bawi hna nih thi ding i an timi hna kha a zeizong siseh a sual lo cu ti an ti i a yuan khan i a donghnak bik ah thi ding i bia chah cangmi hmanh ram khat president le siangpahrang sinah an nawl ahcun ram khat siangpahrang pa nih luatter ko a ti a si a luat. Asin a sual ko mi kha siangpahrang pa nih luatter ko ti a luat kha nawlbuar a si lo. Zeicaah? Siangpahrang a sinak ah kha bantuk mi ngaihthiam khawhnak nawl kha a nei ti kha chim duhmi si. Cucaah Jesuh nih Sabbath bawi ka si a timi hi keimah hrimhrim Sabbath ka zul tiah a chimmi si lo cu. A chim duhmi cu retheimi le phurarit mi hna, nawlbia nih a nenhmi hna, sualman thihnak phurrit nih a nenhmi hna, ka sinah ra u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seinam cu a zaang. Dinh ni si lo cu dinhnak. Hebrew ka cawnpiak hna ka chim tawn i kan cawh tawnmi cu zei dinh ni le dinhnak kan cawh. Dinh ni cu Sabbath ni si, dinhnak cu Jesuh si. A ni kha to anak ah nan ruah sual cu. Israel mi hna nih kum 400 sal an tang i dinh ni hmu loin kum 400 sal an tang. Pathian nih biakam bantukin Moses kha a hruai i Kanaan ram a hruai hna tikah kum 400 chung ram nei loin Egypt sal ah nan rak tang i kha ngai hmanh u, dinh ni hmanh nei loin dinh ni mu. Cucaah kum 400 chung dinh ni nei loin rian nan ṭuannak, sal nan sinak, nan harnak chungin an chuahtu hna keimah Pathian philh lonak ah Kanaan ram kan pekmi hna ram nan va um tikah nikhat in niruk tiang rian nan ṭuan lai i ti. Ni sarihnak cu dinhnak ni si lai ti. Mah cu ni sarih nan i dinh paoh ahcun nan tefa hna nih ka pa, ka nu, zei ruangah dah ni sarih chungah nikhat te hi kan i dinh tiah an in hal te hna lai i cuti an in hal hna tikah kannih hi Israel mi miphun a kan thlahtu Abraham chan in kum 400 chung Egypt ram ah sal kan rak tang i Pathian nih hruaitu dingah Abraham sinah bia kamhmi kum 400 a tlin tikah Moses a ra i Moses nih sal kan tannak kum 400 kan tannak in nikhat hmanh din ni hmu loin kum 400 sal kan tannak in a kan luatter i atu Kanaan ram hi a kan pek i cucaah ni sarih chungah din ni nei loin kum 400 sal kan tannak philh lonak ah atu cu kanmah ram te ah dintertu Pathian kan nei ti philh lonak ah kan i din tiah nan chimh lengmang hna lai ti ko. Asiahcun Sabbath ni ahcun zei ruang dah dinter hna Pathian nih? Din ni hmanh nei lo i kum 400 sal an rak tannak in a khamtu hna Pathian dawtnak an theih i an philhnak hnga lo rintermi hna a si. Cucu Farasi mi hna nih thei ti loin Pathian nih kum 400 sal kan tannak ah an luatter le ti lei kha Pathian sin i lawmhnak biachim zong hngal ti lo, a Sabbath sunlawi zong hngal ti loin a ni bak kha usa an pek tuk cang tikah Sabbath nih a chim duh taktak mi zong kha an thei kho ti lo. Cucaah ni le dinhnak hi philh ding si lo cu. Jesuh nih dinh ni kan ser pek hna ti lo, dinhnak kan pek hna lai ti. Kan fian khawhnak hnga ding caah ni sarih um le kan um le niruk rian kan ṭuan le a ni sarihnak ah nai din ah khin na hak ko ai din hlei lo, na ziar ngeih ai din hlei lo, na mi kong ceih ai din hlei lo. Laimi lebang cu zarhpani a thawh mi kong kan ceih cem lehlam ko la cu. Laitla lebang cu nikhat in niruk ni tiang ṭuan i zarhpani khawmh dih hnu i inn leng i he ti ceih. Laimi lebang cu i khawmh i khawmh dih bak hi inn pakhat i van i ton ta i pastor le pastor te ṭhat lonak he tiah rem lo le cu ceih ṭhan si le kan hmang tuk cu. Ramdang ka kal tawnnak Australia, US te pawl ka kal tawnnak ah hin ngakchia tete pawl an nih lei lebang cu an lung thiang tuk le an ngakchia pawl ka hal tawn hna cu, ka kop ka kop hna le ka hal tawn hna cu, nan nu le nan pa pawl hi zei zei ti nan ruah hna kan ti le siapa kan nu le kan pa pawl cu mu anmah he ai kon san lo mi a khet an i thlak tuk le ti mi an ṭhat an chim bal lo le kan i khawmh dih bak kan i nan ra le mi kong an ceih lengmang ti an theih ti. Voi khat cu Australia kal lio ngakchia ka hna le kan nuam tuk hna le ka hna le ngakchia kal hna cu Sunday school kai ma nuam deu sianginn kai ti le sianginn kai an ti le khul an thlir le zia sianginn kai cu nuam deu Sunday school kai nak cun ka ti le siapa Sunday school cu boring tuk zia an ti le siang sikul kan kai la cun kan phak ba kan siama te nih good morning Jonathan, good morning Joseph, good morning Van Boy an ti le an mit hmai pan te le kan chawnh le smiling face te an kan chawnh le an kan dawt tuk le kan mi te an kan au le an kan take care tuk le siang cu nuam tuk an ti. Sunday school te kan ti le an kan sik lengmang kan siama te ti le ramdang ha an lungthiang tuk le ka hal tawn hna le kha cu bantuk te cu an ni nih khan nan te sin fa par tiang hmanh ah khan Sabbath ni a konglam hi nan chim lai i zei ruang ah dah kan i dinh ti ahcun kum zali sal kan tannak in Pathian nih cun a kan khamh i kum zali chung nikhat hmanh i din kho lo i rian kan ṭuannak in kanmah ram te kan pek i a biakam a tlin caah kanmah ram te ahcun ni sarih ah nikhat kan i din kho nan ti lai i din a sunlawi zia kha nan fale nan chimh hna lai i cu dinnak le ram an petu cu Pathian ka si kha nan hngalhter hna lai. Nan philh sual i Sabbath nan buar ahcun ramdang ah dinhnak hmun hmu loin sal nan tang ṭhan lai ti a ti bak le. Sabbath an buar le Pathian nawlbia an buar bak cun Babylon ah Sabbath ul kho ti loin Assyria ah Sabbath ni ul kho ti loin kuat ṭhan ko hna cu ta. Cucaah a dinh ni a si lo, a dinhnak kha si. Cucaah cun hawi mah hi kan fiang tawn lo le atu kan nih Sunday ah kan ni din hoi le kan fiang hoi lo le Sunday ni khi Pathian ni kan ti le Sabbath ai din mi nih Sabbath ni khi Pathian ni an ti le ka chim lengmang. Dinnak fian lo ahcun ceu fian lo ahcun ni sarih chungah zarhpani khi dah Pathian ni na ti le nikhat ni niruk ni tiang na duhmi paoh na tuah le niruk ni a van ti ma thaizing cu Pathian ni nan van ti le Sunday ni ahcun na nun cu na vai rem angki ṭha ṭha cu na vai hrok le na sam na vai hriah na vai kholh na vai khawm le ka thiang khun rua hi ti phun ka ṭha khun rua ti phun in kha ni kha special tuk in na rual ai sai lo. Ni sarih chungah nikhat kha Pathian biak ni ah ni a kan hman si ko. Cucaah Jesuh nih ceu a timi cu a hmunmi thil fiang tein hmuh khawhnak, thlarau lei hmuh fian khawhnak kan co hnu ahcun nikhat ni zong Pathian ni, nihnih ni zong Pathian ni, nithum ni zong Pathian ni, nili ni zong Pathian ni, ninga ni zong Pathian ni, niruk ni zong Pathian ni, ni sarih ni zong Pathian ni. Pathian min thangṭhat siseh. Cu ni sarih vialte cu amah ta nih a si ti hngal bu tein hmang law zarhpani na nun le cawn nikhat ni na nun ai khat bak ko lai. Biakinn chung na nun le biakinn leng na nun ai khat ko lai. Cu na ni sarih chungah cun Khrihfa phung ningin nikhat kha amah biaknak nih a kan hei hman caah si ko ti kha kan fian taktak a hau. Cucaah Jesuh nih hngalhter a duh lengmang hna caah Sabbath hi a si hlei khun lo ve a ti lengmang mi Sabbath din ni nakin a dinnak keimah nih kan pek hna lai ti kha Jesuh nih a chim tak a kenmi a thawngṭha muru si cu. Sihmanhsehlaw a cheu nih khan zeitindah misual a simi nih cun cu bantuk hmelchunhnak cu a tuah khawh lai an ti ve. Cucaah cun an i cheu kha. A cheu nih chuahka mitcaw man a damter kho tu cu Messiah a si ko. Sabbath ni a damter zongah ti le Jesuh chimmi kha cheu nih an fiang. A cheu nih a si lai lo. Pathian sin a rami Messiah a si ahcun zia Sabbath ni cu a buar an ti lengmang le Sabbath ni thil ṭha tuah kha Sabbath buar a si lo ve tiah Jesuh a chim lengmang mi kha si. Kha. Hei sarihnak. Cucaah Farasi mi hna nih khan mipa cu an hal ṭhan i na mit an damter va si kaw zeitindah amah cu na ruah an ti. An biahal cu tam taktak zumh duh ṭung lo ahcun interview tam tak ai tong ko hi tu hi. An hal an halmi cu le lawmhpi lei hal zong si lo. Jesuh sual va kawl duh le amah sual va kawl duh hal lengmang hna ko. A voi tam tuk an hal le rem cawk ve ti lo si lai cu tu hi. Zeitin a leh hna? Cucaah Farasi mi hna nih khan an ti. Asiahcun Jesuh an timi pa nih cun na mit cu an damter va si kaw ti. Amah cu zeitin thla na hmuh, zeitin thla na ruah an ti. Hi dawh ka chim lengmang cu. Johan cauk ah hin hngalh lonak lawng te langhter ka ti cu. Kha. Cucaah cun dal khat nak ah amah mi cia cia amah ram ah khan a ra le amah mi nih an hngal lo. Dal hnihnak ah atu ka chimmi kha ti cu misur zu ah canter nupi ṭhitu pa nih Jesuh nih a misur zu a dih lio ah ti kha misur zu ah canter caah min ṭhatnak a co. Thangṭhatnak a co. Sihmanhsehlaw nupi ṭhitu pa le chungṭuan tlangtlatu hruaitu pa nih khoika dah rat le aho nih dah a tuah ti an hngal lo ti kha. Dal thumnak ah Nicodemus nih a hngal lo. Dal linak ah Samaria mi le Samaria mi nu nih a hngal lo. A chawnh cuahmah nak ah hngal lo le nang Jacob nak ngan deuh ma nai ruah ti. Jesuh nih nan nih Samaria mi mi cu nan biakmi nan hngal taktak lo ti. Dal nga nak ah mitcaw pa damter le a damter mi pa nih a hngal lo. Judah mi hna nih dal nga na Moses cu nan hngalh, sihmanhsehlaw Moses nih a chim duhmi cu nan hngal lo, a ti. Dal ruknak ah changreu cu nan ei, nunnak changreu ka si nan hngal lo. Dal sarihnak ah kha ti cu nan din, nunnak tinung ka si nan hngal lo. Atu dal kuanak zongah hi pa hi an hal le damnak cu a co nain Jesuh an damtertu cu aho a si tiah thlan na ruah an ti le profet a si. Messiah a si a hngal lo cu. Damnak cu a co nain Messiah a si tiang kha cu a hngal ve rih lo le Pathian fa a si zong cu a hngal ve rih lo le a damtertu si tiang cu a hngal. Cucaah Jesuh hi zei tiang in thla na zum, zei tiang in thla na cohlan, na zum ning le na cohlan ning bakin na cungah a tlung lai. Profet si tiah ti kha zolo. Sihmanhsehlaw Judah upa pawl nih khan amah cu a mit a rak caw i atu cu khua a hmu kho ṭhan ti kha an zum, an zum duh lo. Cucaah mipa i a nu le a pa kha an auh hna i mipa hi na mipa hi nan fapa a si maw? Mitcaw cian a chuak nan ti zeitindah atu hi khua hmuh khawh kun tiah an hal hna. A nu le a pa nih cun amah hi kan fa a si cu kan hngalh. Kan hngal i mitcaw cian a rak chuah cu kan hngalh. Asinain atu hi zeitindah khua a hmuh ṭhan ti cu kan hngal lo. Amah hi hal ko ngat u, upa pei a si ve ko cang hi. Amah tein an leh khawh ve ko hna lai tiah a leh hna. Jesuh cu Messiah a si tiah a zummi paoh cu sinakok le biakinn in dawi an si caah an ṭih cemmi cu biakinn in chuah kha si caah Amah lawng an hal lawng si loin amah nih cun profet a si rua, profet si tiah ka ruah ti le a nu le a pa kha an hal le a mak taktak mi cu Judah mi hna lungput hi a nu le a pa nih nan fapa si maw ti le si ko chuahka mit cawn timi cu si maw ti si ko zeitin dah khua hmuh ṭhan khawh nen ti le Jesuh nih khua hmuhter tiah hei chim ko lo cun kan hngal ve lo hi. Biakinn chuah cu ṭih ṭih tuk hna kaw. Amah kha ngakchia si ti lo kha te. Upa pei si ve ko ko lan chim ko amah kha hal ko u ti. Amah cu chuah amah cu an duh le biakinn chung chuah hna sala kan kan chuah hna la se ti kha a duh hnga zei dah. Kan Khrihfa kalpi ning zong hi aw. Cheuhra cheukhat na pek lo ahcun cuka na um lo ahcun na ruak kan in fim la lo hei ti bantuk men Khrihfa kan i cawnpiak mi hi ka ṭih taktak mi si. Khrihfa kan si chan i thi tik i dar khing tum piak lo le thlan cawh piak lo le Khrihfa phung in vui le vui lo si lo. Dawtnak an si awk si. Malaysia pastor kum thum ka ṭuan. CCF ah. Minung phung in phuaici tampi kan um caah CCF ah pehtlaihnak a petu paohpaoh cu thi ni ah bulh te pawl cu a um ve vulei phung si Khrihfa kanmah le kan Khrihfabu nih phung kan suaimi si. Voikhat cu khoika hmanh ah pehtlaihnak a pe lomi mithi kan nei le vuitu ding an ei ti lo ding phun si le CCF nih in vui kho la maw tiah an van ti le kan Khrihfa upa pakhat nih ai thawh le ah kan vui la lo bulhnak le phaisa zong tampi ti CCF ah pehtlaihnak a pe lo te ti le takhan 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 bia chim hlah phung si lo CCF kan dir hi mithi vui le vui lo lawng ah si tung lo Pakhatnak ah Khrihfa dawtnak phung an si. Khoikai pehtlaihnak peu kan ti lengmang an pe ve duh lo. Asinain an van thi ni taktak an pek lo zongah ka um chung cu pehtlaihnak a pe lo zong kan vui ko hna la ka ti ko. Cucu doh kan dir ṭhan si awk si cu. Le donghnak ah meeting ah ka chimmi cu Malaysia CCF a dirmi hi ka ti. Kha nu le pa nih chim chim cawnpiak khawh lomi an va si zongah harnak a tongmi an va si zongah Laimi refugee dirhmun in thong a tlami a zawmi a fakmi zohkhenhtu a nei lomi hna nih zohkhenhtu an nei i ṭha tein Pathian kan biak khawhnak hnga ding caah a dir ti kan theih la le a pemi cungah kan i lawm an pek lo zongah thi ni tiang tiang ah cun ruak vui lo ti phun kha CCM nih kan kaan chuah bak hlah seh ka ti. Biakinn chuah cu don ṭih tuk ve cu aw. Cucaah caan ni zong cu biakinn in chuah kha an ṭih caah amah kha hal ko hme un ti le zaangfak tein voi tam tuk an hal hnu a nu le pa nih hal chap ko hme un ti le a nu le pa lungput hi ka ruat le amah nih Jesuh cu Messiah a si ti seh amah cu biakinn an chuah la le Mizoram i ummi tuikuk an timi pawl khi an chim tawn hna le a si maw si lo dek ka thei lo le tuikuk pawl khi a pem lengmang mi bawm ai phur i pem lengmang vak lengmang mi Khin si ve so. Tuikuk pawl nih khin an pem an vak le an phak bal lo na ram tharam vak ah khin thingthei an ei bal lo mi an hmuah khin thihnak hna si sual hnga maw pafanak hnga si hnga maw ti an thei lo le an lawh le zeizong si selon ti le an lawh le nu le pa nih an ei hmasa ngam lo le an fale ngakchia an eiter hmasa hna an ti le ngakchia an eiter hna le an ei le na ci pahnih pathum an hngah le an paw zong fah lo zeihmanh um lo an thih lo ahcun nu le pa nih a ei khawh sin ti le an ei ve an ti le a thi hmasa ding ah an fale khan eiter hmasa hna an ti le Ani zong he biakinn i chuah kha nu le pa nih an duh lo le a duh le mah chuah ko na seh ti mun amah tein hal ko pa si ko cu an ti le tuiku hawi pa pakhat kan nei le hiti ti tawn mi hna hi phun dang ruat hlah law capo mu si biatak mai si ka ti le siapa a si ko rua ka thei ve lo ti le zei rua thlan an fale cun nan eiter tawn hna ka ti le ah siapa van tuak law eiter pei tha deuh cu ti le zia ti le kan nu le kan pa an thi ahcun cawmtu nei la lo te Cucaah cun nu le pa an thi lai ti an phang le ngakchia cu pakhat ei tel an thi lo an thi an thi zong ah a tang mi kha nu le pa nan cawm kho rih hna te ti le a van sin pi an cun tha ngai ve sap pai mah cu phun cu amah kha te nan hal ko ngakchia si ti ṭung lo pa pei si cu ti an ti ti kha 22 nak cu bantukin a nu le a pa nih an chim cu zeicahdah a si ti ahcun Judah upa hna nih khan Jesuh cu Messiah a si tiah a titu paoh cu pumhnak inn khan kan chuah hna lai tiah hnatlaknak an rak tuah cang i cu hna cu an ṭih hna caah a si. Cucaah cun upa pei a si ve cang hi amah kha hal ko u tiah an ti hna nak cu a si. 24 nak mitcaw cia in a chuakmi pa cu an auh ṭhan i kha a dam hlannak in a dam hnu atu hi buainak tong deuh rua an auh lengmang ko. Mitcaw cia a chuakmi pa cu an auh ṭhan i ti biatak ka chim lai tiah Pathian hmai ah bia i kam. Mak ve aw. Biatak ka chim bak lai tiah Pathian hmai ah bia i kam an ti le Judah mi hna nih Pathian hmai i Pathian biachim bak i bia kam i Pathian min bia an chim cang ahcun chia serh tluk bak cang cu mu. Cucaah cun biatak ka chim lai tiah Pathian hmai ah bia i kam hi pa hi misual a si ti kha kan hngalh an ti. Amak ve Farasi na lungput hi. Mitcaw damtertu pa bak cu bia i kam la chim hi pa hi misual a si kan hngalh an ti. Sabbath ni ah thil a zuar ti zong a si lo. Cucaah cun Farasi mi hna nih cun minung nak khan dawhawh phungbia kha sang deuh an chiah cu. Misual a si tiah an ti le misual a si kha kan hngalh an ti. Mipa nih cun misual a si le si lo cu ka hngal lo. Ka hngalhmi cu hi bel hi a si ko. Hlan ah cun ka mit a rak caw, atu cu khua ka hmu kho tiah a leh hna. Hi pa hi duh a nung taktak si. Zeitindah misual a si le si lo nan tah ti? Aw Sabbath ni ah an tamter cu ti khi si ko cu. Cucaah misual a si ko eh. Moses nawlbia in kan tah tikah Sabbath ni theng an damter ah hin misual si ko eh. Misual a si kan hngalh. Cucu Pathian hmai ah bia i kam an ti le mizaw pa nih a tah ve ning cu kei ka tah fung cu aw ti. Misual a si le si lo bel ka hngal lo. Hi bel hi ka hngalh. A hlan ah ka chuah kaan ka mit a rak caw. Zei khua man ka hmu kho lo. Atu cu misual nan timi pa thawng in khua ka hmuh khawh cang. Mah cucu ka hngalh a ti. Pathian min thar um seh. A tangah zeidah pe lai? Cu bantukin nannih nih nan chim ning bantukin misual si seh law ka mitcawt hi a damter kho lai lo. Hallelujah! Anih nih a tahnak cu a hmaan tuk cu. Kha mi an fim le fim lo, mi an palh le palh lo, kan timi zong hi aw a tahtu nih tahfung kan i palh ve ahcun a dik kho lo cu. Ngakchia kan chimh hna zong ah khin dawh i ralrin pah hau cu. Pakhat pa te fapa nih na chimh ngaih lo le na san tlaih lo le ti lengmang le nangmah ṭhi ka si hna ahhin cun aw cuti khati ti lengmang le na san tlaih lo le nangmah ṭhi ka si ahhin cun cutin khatin ka si lengmang cu a ti lengmang le a fapa te nih Ka tuar ti lo le. Ka pa ka khan ka ti lengmang hlah. Abraham Lincoln hna hi aw nangmah ṭhi a si ahcun tamara dawh si ve cang cu na si ve hlei lo cu ti ti le. Kan tahfung cu hmaan a hmaan ve lak cu a hmaan ve lo cu a pa tahfung cu. Ngakchia zong kha kanmah sining rumro in tah awk a ṭha ve lo cu. Kan nih chan lio tham ahcun kan theih ko cu te arti pum khat kio le arti pum khat kio i unau pathum na pali hna rak i cheuh chan si le ee kala pe kan rak i meh ahcun meh thaw tak kan rak ti le atu kan fale hna cu kala pe kan meh hin kala pe le arti hna van chum ahcun fale nih ka pa meh te an ti. Mi an ruat ti lo le ka nu thin a nu thin hang kho tuk le ei u kan ni chan ah arti hna kan rak ei kho lo a ti le arti pakhat na pathum kan i cheu ti le an zum bak ti lo atu cun kha kha chim kha nai khan ti lengmang le ka fapa te nih a nu nih ti lengmang le meh lo meh lo nan ti nan zai lengmang a ti lengmang le kan ni lio si bang hi bang hi bang meh na kan ei kho tung lo ti le ka fapa te nih hi fim ngai ve le ka nu ti le hawi ti le kha chan kha cu nan mah chan cu cu kan chan cu ti lo cu ti tahfung na he ta khan a kal ve cu misual pa nih zei nan ta ka thei lo ti kei nih ka theihmi tu cu a hlan ah ka chuah khan ka mit a caw atu ah khua ka hmuhter caah hin misual cu sinai sai lai lo ti bak ko ani nih khan sabat kha nawn ta cu 27 kan chimh cang ko hna hen cu nan ngaih duh ṭung lo a bia te he pin bak cang cu zia mi sual nan ti ahcun va sual va te ko u ca nan ka hal chih lengmang kan chim cang ko hna cu te ti voi zeizat rem ruam cu thla nan ka hal cang i kan chim cang hna i nan zum duh ṭung lo i zumh duh hngalh duh i hal zong nan si lo zum duh i hngal hal a ka halmi zong nan si lo sual kawl duh hrimhrim i a halmi nan si ti cucaah cun kan chim cang ko hna in cu nan nan ngaih duh ṭung lo zeicahdah theih ṭhan cu nan duh a zultu si sidara nan duh ve tiah mipa nih cun a leh hna nan zumh duh ṭung lo a kong nan ka hal lengmang ṭung mi hi bianeng si ve cang lama hi cu a zultu si la nan duh tiah ti bak ve ko cang hna hi bianeng thiam dawh ngai si ve. Joel Ling hi tu ka hrawng he Kalemyo um le training kan tu ṭi kan i kom la catial mi te ka rel tawn la Joel Ling nih Laimi hi vulei cungah cun bianeng ah cun a thiam cem pawl ka si la bianeng champion timi rak ṭial mi te ka rel bal la pakhat nu te a va leng ti an inn pa hna an pa kha zu ding mi si le zu ding mi si ko Phaisa cu dinnak phaisa nei ti lo le an nu nih vok rawl ca i ai ai khawnmi fatiak bak kha a pawn le langtan te cawk khawh ti. Chun hmanh ahcun lang langtan cu ding siang lo le zanlei pathum hrawng ah sa kong ka din te la ti le vamtlang ah chiah le cu palang te cu an innpa fanu le fale an i tiam le an innpa fanu nih ruah lo pi ah cu dur cu a va kai le va lak le a thlak le kuai ti. Thinhang tuk le pa cu bianeng cu thiam tuk hlah kaw amah te um ko mi cu na va tongh thul. Thingkak in maw na chuah lungkak in a ti ti. A nu cu bianeng thiam tuk pi cu si kaw thingkak in maw na chuah lungkak in ti cu thei kaw thinhang tuk le a fanu te sual ti cu le thei tung kaw inn leng a hong chuak le bianeng champion nih cun nute nute hong lawi hong lawi mi ṭhadawng he nai ton le na van ṭha kha mi che chungkhar la bang sina sala an in that lai lo maw na sual tuahmi kha a ngan ding na thei maw zei ruang ah an biak lio mi an pathian cu na khuai piak hna ti ti kan bianeng thiam ning an biak lio mi an pathian cu na khuai piak hna ti ti hi mi chawpa zong hi a mit a rak caw sol a sia thluak ṭha tak la an hal lengmang le sim tuk cang hna le an zum duh ṭung lo le hngalh duh tak zum duh ruang i hal zong si lo ti theih le kan chim lengmang hna nan ngai duh ṭung lo le nan ka hal lengmang ṭung le kan chim ko ṭung hna a zultu sim nan tu ti bak ko mah cu bak cun an thin a phawh ciamam le kha an nih sawh i ti kha Jesuh zultu si ding man an duh ban ti bak an nih sawh bak i ti an nih sawh i Cu pa zultu cu nangmah pei na si cu, kannih cu Moses zultu pei kan si cu, khah tuah hmanh u. Jesuh an hngalh lo ning hi. Ai ai ai. Ziah amah zultu cu kan si la ti an nih sawh le nang cu amah zultu khan a si an ti. Kannih cu Moses zultu kan si a ti ko hi. Cucaah cun dah Jesuh nih Moses hngal u law nan ka hngalh lai a ti lengmang cu. Moses nih keimah kong a chim ti a nolh lengmang mi kha si. An thei ti ṭung lo le. Kannih cu Moses zultu pei kan si cu an ti. Kannih cu Moses zultu pei kan si. Pathian nih Moses sinah bia a chim ti cu kan hngalh. Sihmanhsehlaw kha pa kha cu a ratnak khuazei a si ti hmanh kan hngal lo an ti. Farasi mi hna hrokhrawl ding le depdet ning cu khuaruahhar taktak khi si. Kannih cu Moses zultu kan si. Moses cu tlang ah Pathian nih a ton tawn i Moses sinah bia chim ti kan hngalh. Kha pa kha cu khoika rat zong kan hngal lo an ti. A caan ah khoika rat kan hngal lo an ti. A caan ah a nu kan theih, a pa kan theih. Mary si Joseph si Galilee mi si Galilee thil ṭha chuak bal lo an ti. An hrok a de kho tuk le. Thong hnih pariat pakua hrawng Falam crusade kan tuah lio ah Falam ngakchia pawl le te chala ka zoh hna le hei na hrok de tuk an ti lamang le hrok de cu zei dah si ka ti le saza pa a hrok hrol tuk bule a dep de tuk mi khi a hrok hrol tuk a dep de tuk ti khi a sau tuk kan ti le hrok de kan ti ti le a tling cem tawi ti a a tling cem mi sun hrok de ti tling cem Farasi mi hna an hrok det ning cu tuak hmanh u Jesuh an hei zum duh lo paohpaoh ahcun a cawngpi a ding a hei tam ne. A caan ah Galilee in thil ṭha chuak bal lo, Nazareth in thil ṭha chuak bal lo an ti. Messiah cu nu kan hngal la pa kan hngal la lo. Hi pa cu Joseph fa si an ti. Siang na kai lo an ti thul. Atu ahcun Moses cu kan hngal i pa cu kan hngal lo an hoi ti thul. Zum duh lo hra dah cun a cawngpiak ding cu silh nalh ding cu tam tuk cu. Tu ka chimi Joel Ling nih zu din duh cang ahcun zu din lio ahcun din duhnak a cawngpiak khawh ding tam tuk ti. Kan i hawikomhnak thla thum tlinnak si ti zong an zu hi i dang khawh din khawh a si ti. Na pu thi kum ruknak si hei ti phun zong ah khin din peng khawh si la. Na darling nih va an neih taknak kum hnih tlinnak si ti pawl zong khin din ding um peng ko ti. Zum duh lo cang ahcun Silnalh khawh ding a tam tuk le Moses zultu kan si, Moses kan theih, Moses sinah Pathian nih bia chim, hi pa hi khoi khan a rat kan hngal lo ti an ti le mipa nih cun a ti sawmthumnak mipa nih cun ti ko hi a bia i dawh ding hi khuaruahhar a va si dah a ti. Farasi pawl ṭih ti hna lo. Nawlbia thiam pawl a ṭih ti hna lo. Khuaruahhar a va si dah a ti. A ratnak khuazei in a si cu nan hngal lo, sihmanhsehlaw ka mit cu a ka auter piak hen cu ti. Khuaruahhar va si ve aw. Hi tluk biaknak kong a theimi Moses nawlbia theimi nih cun thlarau lei kong hna theih ngai awk nan si le ka chuahka in ka mit a ka hmu kho lomi a ka hmuhtertu a ka autertu pa nanmah pawl in nan hngalh lomi cu a mak taktak khuaruahhar taktak hi ti ve ko hi. Pathian nih misual cu an bia a ngai hna lo i amah a upat le a duhnak a tuah lomi kha an bia a ngaihpiak hna lo ti cu ka hngalh kha. Nannih nih khawika rat nan hngal lo ti ti kei ka hngalhmi ka chim hna lai ti. Misual a si nan timi a sual lai lo ti. Zei ruangah Pathian nih hin amah duhnak a tuai a nawl a zul i amah a upatmi lawng hi an thlacamnak le an bia ngaihpiak hna misual mi bia ngaihpiak bal lo nan hngalh lomi pa kha damtertu pa hi misual a si lo caah Pathian nih a bia a ngaihpiak le a nawl a ngaihpiak le ka mit ka chuak ai ka hmuh khawh lomi kha a ka hmuhter cang. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun dawhaw a hmunmi hmuh khawhnak kan timi cu hi mit hi si lo cu. Hi na mit nih a hmuh khawhmi cu ṭaih in mawṭaw vawlei sunparnak. Sihmanhsehlaw Jesuh kha fiang tein a hngal i Vawlei ceunak a simi Jesuh a neimi nih cun vawlei thil an hmuhnak si lo, vawlei mit in si lo, thlarau mit in fiang tein an hmuh i a hmunmi thil kha an hmuh i a hmunmi thil an zum i a hmunmi zungzal nunnak khamhnak an co. Pathian min thangṭhat si ko seh. 32. Vawlei hramthawk in mitcaw cia in a chuakmi kha aho tal nih an mit an auter hna ti cu kan theih kan thei bal lo cu ta ti ko. Nan ni nih Sabbath ni ah ka damter ca nan tah le Sabbath in nan tah le misual nan ti Sabbath in ka tah lo ti. Vawlei semka tein aho nih dah misual cu Pathian nih a nawl a ngaihpiak bal hna i vawlei semka tein chuahka mit a cawmi keimah bantuk cu aho nih dah damter bal hna. Mah cu damter khawhnak a pekmi cu Pathian sin a rami si le Pathian a ṭihzah le a sual lo caah Pathian nih a nawl a ngaih cu a nawl a ngaih cu te. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hngalhfiannak nih hin dawh ralṭhatnak a chuahpi cu. Van kan kai ding le kai lo ding hna hi kan i hngalhfiannak nih dawh ralṭhatnak a chuahpi cu. Cucaah cun ai hngalfiangmi paoh nih ṭha tein kan khamhnak a fehnak kong, zungzal a hmunhnak kong kan chim le a hngalfiang ve lomi nih kan thih hnu an ti peng mi si ve ko cu. Khamh tlau le tlau lo tein hai el tuk ding si lo. Kan co tawk cio pei kan chim ko cu. Na comi khamnak hi na hngalhfian taktak ahcun zeitluk in dah a feh, zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah hnangam piawk a si ti na hngalhfiang ahcun na hna ngam ko cio ṭha lo na hna ngam ko lai. Na hngalhfian ve lomi cu fek tein zum aw a ngah lo te. Hngalhfian ve lomi cu. Cucaah cun haw Laimi cu minung lei tuahsernak kan i cawnpiak le Jesuh khi fek tein i tlaih ti phun khin kan ti peng le nangmah nih nai tlaih khawh chung paoh thlah lo ding phun khin amah chungah ka um ti te nai hngal. Kannih cu tlaih kan chim lo, a chungah kan um. Hleiruknak hrawng ka phan te lai. Ka chungah nan um i nan chung ka um ahcun hleinga hrawng kan phan te lai cu. Bible siang kan kai lio ah kan hawipa nih na chim hi thiam tuk ko bia bia chim le ka dua le hna minung hi rak ka seih tuk ding si lo ti zia kan ti le kei hna hi aw boxing tama ka si ka thong ka te la ka rak i seih chia tuk la helicopter hi a aw kai ok kho ko la ka ti le rak i ok kho si lo ti zia nai ok bal la maw kan ti le aw Ka nu dam lo le hawlei kan kai lio ka nu dam lo le a motor tlun ding ah le tan ning ka si ti tung lo le helicopter kai cit ve la ka ti le a chung lu na um ti lo le mat um ti lo an ti le a a ngah lo ka ti le tlun lo a tha lo ka ti le a sia cu nai ok ngam la mon ka ti le kai ok ngam ko la ka ti le ti le biatak kan chim ruang kai ok ngam ko la ti le le hman ka cawk le kai ok ti helicopter cu mak nai awh ti le aw na ka van i awk le i sai chia hlah u ka van i awk taktak a van ka le minute pahra hrawng sin ka tha ba tuk cang le ka tlak nak ding ka zoh le sang tuk le kai ngaih chi tuk ziam he ka rak i aw kai ngaih chi tuk le ka van tla a van ti bak le ka van tla ka van ti bak a ka ke ka rak chaih le vam ka lam le kai thang ko ti amang rak kan chimmi si le mah a cu bak cun sungphe chet ka tuahmi cu helicopter hi rak i awh ding si lo a chung bak ah rak luh ding si ti kai fiang ti kan ni Laimi khamnak kan i cawnpiakmi cu fek tein i tlaih ti Jesuh ah khin a vai tlaih pei mah nih thlah bo le tlak ding phun rak i cawnpiak cu Jesuh nih zei ti nan chungah ka um i ka chungah nan um ahcun ti ko cu ta cu tuk cu ai fiang tuk cang le amah tu nih a cawnpiak hna le Vulei semka in mitcaw a simi khua a hmuhter khomi pa hi misual a si lo ti ka hngalh ko ti cu. Cu bak cun an thin a hang tuk hi. 33 nak zeitin a peh cang. Hi pa hi Pathian sinin a rat dah ti lo ahcun cu bantuk thil cu zeihmanh a tuah kho hnga maw ti a leh hna ti. Nannih nih a rat dah nan hngal lo nan ti maw kan chimh hna ti? Pathian sin a rami si si ti. Pathian sin a rami pa a si lo ahcun chuaka mi na cawmi a ka damter lai lo ti a tah bak le an chim kho bak ti lo le a Farasi pawl an thi le khenh tuak hna le tuak hmanh an lungput hi. A nangmah sual in hrin i sual in cawmmi nih hin maw kanmah cu cawnpiak na kan timh kha an chim cu zei na mit a cawt hi na sual ruangah a si ti na mit a cawt hi na nu le na pa an sual caah a si ti cucaah sual in hrinmi sual in cawmmi nih cun maw kanmah sual nei lo Moses nawlbia theimi cu na kan cawnpiak tim an ti. Kan ram Bible siang kai degree la khi degree ka la ve ti degree la la lo mi evangelist thawng tha bia ngai chim chu ka ngai lo ti phun khia lo cang chu hi. Ai sai lo Pathian nih biathling hal ter ve hna ahcun Bible siang kai a tha degree tampi nei a tha a nei ve lo mi pa sinah Pathian nih bia chim khawh ko. A nangmah sual cian hrinmi nih cun maw na kan cawnpiak ti man ti bak ko hi. Mah cu bak cun Jesuh ai tuar ve ti lo. A nangmah sual cia in hrin i sual cian cawm in cun maw cawnpiak na kan ti man ti lo cawn pumhnak inn khan an ṭhawl ti. Jesuh nih a Jesuh nih an ṭhawl kha a theih. Amah cu a va hmuh i, mi fapa cu na zum maw tiah a ti. Biakinn ta ralṭha te bak na chim cang i Pathian sin a rami a si ti a hngalh cang i kha a damnak kha lenglei khuamu khawhnak a hmun lomi thingkung va mu khawhnak lawng si ti loin thlarau in a hmunmi hmuh khawhnak a hmuh cang caah Jesuh kha Pathian sarami ti fiang tein a hngalh i biakinn chung i ṭhawl kha poi ti ti lo i ralṭha tein a ṭanh bak i an ṭhawl i an ṭhawl tiah dong lo an ṭhawl ti kha Jesuh nih a hngalh le a va ton ti Pathian min thar si ko seh kha Jesuh nih mi fapa cu na zum maw tiah a ti mipa nih cun Bawipa amah cu ka zumh khawh nakhnga aho hi dah a si ka chim tuah tiah a leh. Zum e, ka mit a ka damter asinain ka mit khua ka van hmu ahcun a um ti lo le ka thei ti lo cu te Bawipa. Ka zumh khawhnak hnga ka muh khawhnak ah ahodah ka si a si tiah hong ka chimh tiah a leh ti. Jesuh nih cun amah cu na hmuh cangmi kha a si ko i atu i nangmah an chawn lengmang tu hi a si tiah a ti. Pathian min thangṭhat siseh. A damter lawng si loin damtertu kha thlarau in fiang tein Pathian si a rami a si ti a hngal hmasa hnu ah Jesuh nih taksa mit bak zong in hmu dingin a hmai a vai lang i na zumh cang ahcun aw na rak hmuh balmi si ko atu nangmah an chawn cuahmah mi hi dawh Messiah mi fapa cu si cu Pathian min thang si ko seh. Mah cu taksa in thlarau in fiang te a hmu thiam mi hna paoh cu a hmunmi hmuh khawhnak a neitu cun si. 38 Bawipa ka zumh tiah mipa nih cun a ti i Jesuh hmai ah cun a khuk ai bil. Jesuh nih cun hi vawlei cung i ka run hi mitcaw nih khua an hmuh i khom khua hmumi cu mitcaw ah an i can nakhnga biathlehnak tuah awkah a si tiah a ti. Jesuh nih chim ve cang vawlei ah ka rat hi ti vulei a hmun lomi a hmu kho i thlarau lei ah mitcaw ka si tiah ai hngal lomi hna thlarau lei ah an mitcawt i vulei lei in khua a hmu kho lo nain Thlarau mit in fiang tein zungzal a hmunmi Jesuh Khrih kha a zummi paoh nih an hmuh khawhnak hnga ding ca cun pei van sunparnak kaltak in vulei ah ka rat cu a si tiah Farasi pawl kan thlarau mit a dei ko tiah ai ruat i an thlarau mit cawt ai hngal lomi hna kha Jesuh nih van ti cang hna. Farasi mi tlawmpal cuka i amah sin i a um vemi hna nih khan cu bia a chim cu an theih i kha kannih zong hi nan mit a caw ve na kan ti duhnak cu a si lo mei an ti. A thlam cu an i theih fukfak ve ko cang. Kan mit a caw nan thlarau nan ka hmu kho lo nan hmu kho lo nan kan ti dawh si ko lo maw tiah Farasi mi hna nih an ti ti. Jesuh nih cun nan mit cu rak caw seh law sual phawt nan si hnga lo kha. Nan mit hi rak caw taktak seh law kan damter hna hnga i damnak nan co hnga i nan vawlei mit a dam lawng si loin a hmunmi mu khawhnak nan thlarau mit zong atu mit cawpa ka damter bantuk hin taksa he thlarau he hmuh khawhnak nan mit ka damter hnga nan mit le a caw ṭung lo i nan taksa mit mu nan thlarau mit a caw ṭung i kan mit a caw ti nan i hngalh lo caah hin ka damternak zong zei ah nan rel lo caah hin nan cungah chiatsernak cu tlung um peng peng ko lai e. Sihmanhsehlaw nannih nih khua kan hmu kho nan ti ruangah hin sual phawt nan sinak cu a tang peng ko tiah a leh hna. Cucaah Jesuh vawlei ah a rat cu kha taksa mit a hmu kho lomi hna zong nih a hmun lomi thil vawlei thil a hmu kho lomi hna zong nih thlarau in Jesuh an hngalh i a hmunmi thlarau thil zungzal in an hmuh i cu thihnu thawhṭhannak pin lei ah zungzal a ceumi Jesuh cu tuufano bang a ceu i zungzal ceunak chungah an luh khawhnak hnga ding ca vawlei i ka rat cu a hmunmi hmuh khawhnak kan conak hnga ding ca a si. Bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual ruangah thlarau mit a caw i thlarau lei thil zeihmanh a thei in a hmu kho ti lomi hna nih fiang tein thlarau in Bawipa Pathian kan hmuh ṭhan khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam in a kan khamh i sual muihnak chungin ceunak chungah kan luhpi ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Pathian biatak kha kan cawnpiak i biatak chungah kan hruai zungzaltu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.